Porque todo es verdad. Al mismo tiempo no existe. Quizás existe una obra de arte. Existe como otra cosa que un objeto. Un libro, por ejemplo. No es un objeto. Vos sos de aquellos que creen que la obra de arte está viva, que Hamlet es un personaje, etcétera, etcétera. Lo siento, hermana querida, amada hermana, incluso yo soy un objeto. Tal vez lo que siento por vos sea también eso, un objeto. Es que siento algo yo por vos. Atracción. No he sido capaz de sentirla por ninguna mujer, por nada. Vos sos un objeto diferente. Sos un cuerpo para mí. ¿Qué cuerpo no he conocido? Ni quiero conocer. No, amor. Hablo de cosas materiales. Deseo. Llámame Orestes. Si Orestes hubiera deseado Electra, como yo te deseo a vos. Pero no te hagas ilusiones. El deseo no es amor. No el amor que vos concebís. El que te han enseñado en la escuela. No, porque ese amor no existe. Ya que existo yo, te voy a revelar que existe el deseo. El deseo ocupa el lugar de eso que vos crees amor. Entonces es amor. Sí. Sí. Hablemos de amor. Un sentimiento por otra persona. Siendo así, te diré que no he sentido nunca nada por nadie.
Mis palabras te parecen oscuras. A lo mejor no te das cuenta. Se trata de una declaración. Miranda debería llamarme. Y no, Electra. En esta isla es un ser. Soy náufraga inocente. Nada a mí te une, solo la sangre, pero no la que corre por nuestras venas, que es la misma, pero no la elegimos. Hablo de la sangre que derramé el día, o debería decir la noche, que tomaste mi virginidad. Más de virginidad no hablaré, también vos serás virgen. Pero sangre no perdiste, y desde entonces separarme de vos no puedo, ni vos de mí separarte. De todo esto orgullo, que mujer no seré para ningún otro, pero mujer no sé si soy con vos, porque qué mujer es una, qué mujer es con su hermano. Pero no te acuso, ni me acuso. Acusadora no seré de este deseo, porque quien sea responsable de su deseo se quite entonces de la raza humana. No, intentes entender, es una estupidez como vivir. Demasiado poco has vivido. Yo, mujer, soy diferente. El hombre tiene necesidad de caer constantemente, de tropezar, de volverse ciego. Siempre Edipo solo, tontos. Y ni siquiera entonces los ojos arrancados pueden entender. Soy yo carta, hijos míos no has tenido, habrían nacido con la cola, o tal vez con dos cabezas para perpetrar el oprobio. Nosotros somos estériles, no te das cuenta de que todo aquello que no está permitido lleva la esterilidad. Porque dentro de nosotros mismos hemos cerrado la puerta. Pero que ya haya tratado de abrirla no quiere decir nada. Nada. Nada más que soy enfermo, o loco, o diverso. ¿Sabes cuántas veces me he sentido? Me han dicho, diverso sos, soy, seré, lo he sido, fui, sí, lo soy. Y esta mi diversidad te ha contagiado, hermana, no solo con mi ser, sino con el estigma.